Bang, Iya. Rame banget ini, Bang. Apa? Rame banget. Orang kate, Bang, lagi ada hajatan. Bang, anak pejaten lewat pengadegan. Kenapa? Calon nganten deg-degan. Jangan jantungan. Bang Fikri, bener ini tempatnya? Bener. Kita tanya dulu ya. Ntar kalau salah kita balik lagi ke saudara. Balik dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Abang saya lihat sama rombongan banyak banget, Bang. Bang, kata Bang. Bang, beli jambu klutuk di pasar Minggu, Cakep. Warnanya merah udah pasti matang. Cakep. Hati keluarga Pak Oman dak dikduk lama menunggu, takut abang sama rombongan kagak jadi datang. Masa iya, Bang, ayo kagak jadi datang, Bang. Iya. Bang Fikri dari beduk subuh ke keje-keje minta diantar kemari, Bang. Iya. Karena punya mangga belum pada mateng. Ke Pejaten makan rujak bebek. Terus? Kalau sampai saya nggak jadi datang, nah calon kan bisa jadi ngambek. Gede ambekannya. Heeh, Bang. Baik dah. Cuma gini, Bang. Apa? Nih Pak Makmun kalau ngaji ke Kuitang, Iya. ketemu Kiai beliau cium tangan. Betul. Pak Makmun kalau sudah janji sudah pasti datang. Kalau ada lagi halangan. Iya, Bang, kecuali kalau ada halangan, Bang, ya. Benar, Bang. Baik dah, berhubung abang datang sama rombongan banyak banget, saya tanya, Bang, nih. Apa, Bang? Ambil loyang dalam lemari, Cakep. Kue matang dalam kukusan. Abang semua datang sama rombongan kemari, saya tanya, datang ada apa urusan? Oh, jadi abang belum ketahui datangan naik kemari? Belum, menjaga doang saya di sini. Depan. Jelas aja abang belum tahu, Iya. karena saya belum kasih tahu. Kalau abang sudah tahu berarti abang sok tahu. Ya, bisa begitu. Kasih tahu bi ya. Bang, pepaya matang beli borongan, beli di kote buat kegawan. Ayah ini datang tentang rombongan, mau minta Bapak Rahman punya anak perawan. Oh, maksudnya abang datang kemari Ah. minta anaknya Pak Oman yang masih perawan. Ya, iya, Bang, saya nenek, Bang. Ada di dapur. Ah. Ini anaknya Pak Oman yang masih perawan buat siapa nih? Buat abang? Ya, bukan, Bang, ayo udah nikah, Bang, udah punya nih, yang minat ini, Bang. Hah? Masa iya kawin lagi, Bang? Nggak mungkin, Bang. Nggak mungkin-mungkin aja, Bang. Hah? Di dunia apa sih, Bang, yang nggak mungkin? Kan ibarat kata beli tepung, tepung terigu, bikin kue bangkit dibagi-bagi. Lah kan orang kampung suka pada belagu, mau kaya dikit mau kawin lagi. Bang, jangan ngomong soal kawin, Bang. Bang, jangan ngomong soal kawin, Bang. Iya. Di belakang ada bini aye, Bang. Kalau ketahuan bisa runyam, Bang. Lagi ngarang nganten bawa bini. Saudaranya, Bang. Saudaranya. Iya, karena Cikini jauh dari Cilebut, Heeh. pakai kemeja ke Muara Karang. Heeh. Bini aye tahu bisa jadi ribut karena uang belanja suka kurang. Ya. Itu namanya DL. Apa tuh, Bang? Cerita lu. Jadi ini anaknya Pak Oman Abdurrahman buat siapa, Bang, nih? Buat Bang Fikri, Bang. Oh, buat Bang Fikri. Benar, Bang. Itu yang peci merah, baju merah. Bukan, Bang, peci merah bawanya, Bang. Bawanya. Bawanya senyum-senyum aja lagi. Yang pakai beskap putih, Bang. Masya Allah, kalau yang beskap putih ganteng banget, Bang. Nah, bakal masa jangan ganteng jangan ditanya, Bang. Kenapa? Makan ketan sama sekuteng. Kurang ah. Makan ketan sama sekuteng. Minumnya malam lebaran. Bang Fikri kelihatan ganteng. Babanya Aldebaran. Iya. Artis. Maksud dan tujuannya, Bang, Iya. ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan karena yang di dalam, nggak mungkin Bang Fikri datang kemari. Ya nggak, Bang Fikri? Oh, jadi maksudnya abang datang kemari, ngantar Bang Fikri, Hah. minta anaknya Pak Oman yang masih perawan, Benar, yang Bang. namanya Mutiara. Benar, Bang. Bang, agak segampang itu, Bang. Kenapa, Semua Bang? ada kudu persyaratannya. Hah? Ibarat kata kembang putih, kembang setaman, kembang salak banyak durinya. Hati permaisuri si Mutiara belum berkenan kalau belum dibuat syarat-syarat buat dirinya. Oh, masuk sini kudu pakai syarat, Bang? Pakai syarat, Bang, bikin KTP ada syaratnya. Nah, Bang, yang namanya buat Bang Fikri, Bang, syaratnya ayo udah siapin semua. Abang nggak lihat baunya, Bang. Banyak ada kambing saya lihat. Baik, tuh kata, Bang. Bang, baju putih buat kondangan, Iya. pulang kondangan cuci bajunya. Hati permaisuri Pok Mutiara belum berkenan, tolong sebutin apaan syaratnya. Oh, jadi abang pengen tahu syaratnya? Oh, pengen tahu, Ambil Bang. anak kampung sini, Nah. ambil anak juragan aja. Benar, Bang. Bang, lu dengerin, Bang, syaratnya, Bang. Bang Fikri udah siap. Siap, Bang Fikri. Yang pegang teh. Si Ramu sangat kalau nganter lemes banget. Kenapa? Kalau nganter lemes banget. Ntar malam kencang. Iya. Baik dah, kalau Bang Fikri udah siap mau ngambil anaknya Pak Oman, nih lu dengerin syaratnya. Bang, jalan baru di aspal, jalannya licin kudu hati-hati. Syaratnya baca Al-Quran dan dihafal 30 juz sama arti. Ya. Lu siap-siap aja. Benar itu bang syaratnya bang? Bener. Bang, orang pidato kadang gugup, apa yang diapalin suka pada hilang. Iya. Kalau benar itu syaratnya, saya nggak sanggup. Nggak sanggup. Daripada malu-maluin, ini saya pulang. Pulang. Assalamualaikum. Waalaikum. Weh, bang, jangan baperan dulu apa? Bukan begitu bang, abang bikin syarat kira-kira bang. Kenapa? Baca Al-Quran dan dihafal 30 juz berikut arti. Abang mau nungguin sampai 3 hari? Ya Allah, 3 hari. Udah pada luntur ini. Orang kagak. Bang, kita basa-basi bang. Nah. Kiong siput belonjor di jemuran. Cakep. Biar muka kagak cepet keriput, kita kudu banyak hiburan. Benar, Bang. Nah, gitu bang. Baik dah, ada syarat yang pas bang dari permintaan keluarga. Apa bang? Bang, pakai sepatu buat jalan-jalan, ngajak keluarga ke taman mini. Abang Oman, Babe Oman pengen punya mantu yang bisa main pukulan, biar bisa ngejaga anak dan bini. Oh, jadi kudu berkelahi dulu nih bang. Oh, lawan jawara kampung sini dulu. Mana bang jawara abang yang saya harus rubuhin bang? Nih bang nih. Ini senior ya, senior ini. Giginya sama sama saya metik gitu bang. Iya. Maju. Nggak salah lagi, salah ambil orang. Sini loh. Cuman bang, sebelum abang ngelawan jawara kampung sini bang, Apa? ada permintaan dari keluarga bang. Apa? Makan korma di tengah taman, ada bunga melati dan bunga mawar. Bapak Oman pengen punya mantu yang seiman, harga mati nggak bisa tawar-tawar. Cocok kalau begini. Nyari mantu jangan ganteng doang, kaya doang. Bang, Bang Fikri ini orang majelis taklim bang. Alhamdulillah. Rajin ke musola, rajin ke masjid. Yeah. Saya dengar bang dari beduk maghrib sampai beduk subuh dia di masjid bang. Ibadah. Ketiduran. Di masjid merebut. Gimana, bisa diterima bang? Alhamdulillah bang, seiman bisa diterima bang. Nah. Tapi belum bisa masuk bang kalau belum bisa ngelawan jawara kamu sini bang. Oh ini jawara bang? Jawara. Akhirnya tukang ojek yang hidup bang. Itu sambilannya. Bang, Muara Gembong banyak pohon bako, naik perahu pakai kaki kanan. Yeah. Ini jawara sombong ngaku jago. Pengen tahu dia punya permainan. Wah, dia belum tahu permainan lo. Kasih lihat kemaluan lo. Kemampuan lo. Salah sebut gua. Bang, tukang minta-minta membawa kaleng. Kalau salah jalan dia bertempur-tempur. Gua minta lu semua jangan pada meleng. Kalau meleng jadwal untuk berumur. Wow. Jangan pada meleng bang, nih permainan kampung sini bang nih. Tuh bang, bentengin sini sekarang. Datang dari mana lo? Hebat banget. Itu baru segitu doang bang, jangan banyak-banyak, ntar jawara nyontek ya. Bang, abang punya palang pintu tentu air bawa kunci nih bang. Abang punya kuncinya? Nih jawara air bang. Mana? Lagi kerapan nih. Salah. Sawan lagi saya. Nih bang, jawara air bang. Bang Iqbal belum ada tandingannya bang. Mana jawaranya nih, abang bang? Kurus amat. Kurus-kurus, kucing kurus di atas papan. Papan dibawa dari Marunda. Yeah. Badannya kurus bukan nggak makan. Karena mikirin si janda muda. Tugas gua ngedobrak dia punya pintu. Itu soal gampang. Kenapa? Beli sepatu buatan Jepang, modelnya menarik, belinya berebut. Berebutin palang pintu, soal gampang. Tiang listrik bisa gua cabut. Beko. Jadi dia benar jawabannya. Kenapa? Bang, pohon manggih banyak ulet bulu, dimakan kutilang ame perkutut. Sebenarnya gua nggak tega lawan lu, padahal lu tinggal tulang ame kentut. Lu kalau ngomong suka sembayangan lu. Sembarangan. Gigi gompong. Masih muda giginya metik. Gua lihat lu buka kembang, badan lu udah pada gemeter. Kenapa? Pak, belum dikasih makan. Lu mau tahu badan gua gemeter? Kenapa? Bang, burung puter ada di kandang, matinya di dalam lubang. Gua gemeter bukan lantaran lubang, tapi banyak wanita yang memandang. Ada jawara kayak gitu, ini salah. Gua nggak puas nih. Ada lagi. Pergi ke sawah nyari ular kadut. Bawa pacul badan jadi kotor. Abang punya jawara perutnya gendut, tukang pukul apa koruptor. Biasanya kalau koruptor perutnya gendut. Gua kasih tahu sama lu ya. Bang, ular kadut emang main di tempat kotor, benang di sawah mencari makan. Perut gua gendut bukan lantaran koruptor, lantaran hati gua seneng bunyi banyak kontrakan. Lu pakai dibuka kartunya lagi ngontrak kan. yang biruan. Nih Bang, keluarga nih semua yang pada hadir di sini pada ngerogoh kantong Bang. Oh, alhamdulillah mau bagi duit. Gatel. Tenang Bang. No, lagi pada ngerogoh tas Bang no. Wah. Ayo dah. Apa? Ketukannya ya, tak katok gimana? Kali-kali yang itu tuh yang bikin ngeluarin duit. Oh iya, tenang Bang. Iya. Itu kali mestinya ya. Siapa? Aku titipkan. Udah masuk ya? Nggak enak terus. Awas. Ayo. Oh, awas. Terus Bang. Tuh, Bang Hasan juga apa? Oh, abang ngasih duit. Iya, ada umur. Oh, Bang Hasan. Oh, Bang, orang sini sih baik-baik Bang. Ya, orang ada semua. Alhamdulillah Bang ada Bang. Iya, nggak ada goib Bang. Stop. Allah, ya Allah. Masa depan. Bang, ini lu banyak yang nyawer nih. Jalan-jalan ke pasar Klender, jangan lupa ke pasar Keranji. Pokoknya yang pada nyawer, kita doain biar cepat pergi haji. Amin ya Rabbal alamin. Bang, pulang di Taman Peluit, naik kereta duduk di depan. Iya. Jadi orang jangan pelit, harta itu cuma titipan. Bener Bang. Oh, alhamdulillah dibagi Oh, lagi Bang. biar pada sehat walafiat, banyak rezekinya yang bagi duit. Ayo mau ngomong. Jalan blok banyak duri. Iya. Lewatannya ke rumah kawan. Heeh. Golok diambil, gua ngeri. Gimana mau ngelawan? Wah, mana golok lu? Gua diketek dia. Cianjur tempatnya Gus Dur. Heeh. Oh, Kita makan sambil belayar. Lu maju jangan sampai mundur. Kita udah dibayar. Kita udah Bayar dibayar. bayar paha itu. Iya, lunas. Lunas Bang. Lunas di pala. Nah dulu, tadi gua lihat cepean di sini kemarin. Mana? Mana ono? Di nyelip, di PC. Hei, apa cepean di sini yang di sini? Terus, sana emang nyawer cepean. Nah, belum. Jangan usah lemes. Enggak ada lagi, Pak. Hei, ibunya lagi ngerokok itu. Oh iya. Gatel. Awas, ambil lagi Pak. Ambil. Masa depan itu. Iya, jalan gol. Oh, alhamdulillah. Iya. Awas. Awas. Oh, Bang. Tenang, Bang. Masya Allah. Hei, Tuh. kalau dicela baru ngeluarin. Iya. Habisin Bang. Awas. Ini lagi. Terus lebih ya. Ayo dah. Oh. Tuh. Ayo, balik. Ya. Eh, Udah. Gimana nih Bang? Persyaratan udah ayah penuhin Bang. Palang pintu abang udah ayah rugi Bang. Apa ayah udah boleh masuk nih Bang? Betul Bang, ini jawara Amus ini udah Bang kalah ini. Nah. Bang ada lalat warnanya hitam, Cakep. nemplok di muka jelas kelihatan. Cakep. Kita belajar silat bukan buat berantem, tapi buat jaga agama, jaga ulama, jaga keluarga dan kehormatan. Karena ada buaya beranak tiga warnanya belang sedang berlari. Iya. Adat budaya harus kita jaga. Kalau sudah hilang kemana hendak jalan? Bener. Baik Bang, berhubung Mutiara anaknya Pak Oman anak pengajian, kita syarat tambah yang ketiga Bang. Oh syarat pengen apa ya? Buah atap buah kenari undur-undur jalannya mundur. Kalau Bang Fikri udah mantap masuk keluarga mari, oh si Mutiara minta dibawain sholawat dustur. Oh, jadi minta ditarikin lagu dustur Bang. Iya. Bang Cianjur lewat Cikini, sagu kelapi ayah adonin. Ayo udah terlanjur datang ke sini, lagu apa aja saya bawain? Coba saya dengerin. Nah, gini kan Bang? Jika ingin melihat kita, salah ya. Bang Sigit, mana Ustaz Sigit? Nah, ini orangnya Bang. Ya, mudah-mudahan dengan sholawat Nabi kita semua dapat syafaat. Maaf Ibu Royani bisa mundur sedikit. Enggak, cantiknya kelewatan.